Nibiba omu ihanga nari shi ebikozirwe manifesto. Eizooba eri niryo eizooba rye erya kabiri ery'oruramburo rwa nrm ninga shi okurambura Parish Development Model kandi yabandiza ahu yabanza n'okubaasa kutongoza Industry Hub kandi na bwanyima naza kwija aha ahu abeebembezi batari bamwe na bamwe bamutegyereize. Mbwenu niinyenda ngu ngambeho n'omwebembezi ogu n'omuny'eishengyero okuruga omu disiturikiti eya Rwampara atugambire bonki kugira ngu purezidenti yaafuna tayimu yaabagirira obwire ngu agaaniireho nabo bo nk'abeebembezi nikimanyisa ki? Ahariwe Honourable nakwakira Tayari West. Webare munonga okwija kunu kuhereza na na West TV and Radio ahabw'obuhereza burungi. Hati turi Bushenyi kandi omu kumiitinga purezidenti nk'abeebembezi aba Nkore yoona disiturikiti zoona twasiiba aha twaganiira ebintu bingi nangwa na munonga ebyabyebembeire n'ebikwatiraine na parish development model twareeba esente ezishwire really ni sente nyingi ezagiire omu myanya yaitu omuri Nkore yaitu ahabw'okwongyera kwimutsya entaasya omu maka g'abantu. Kandi n'esente nyingi ezi twareeba ezirikuhika biriyoni nka abiri na mushanju n'obucweka obundi kandi nazo ezakozire amagwa garikwingana biriyoni nka ikumi ez'emyoga ebyo byona twabireeba. Twaganiira aha bintu ebikwatiraine n'obuheereza, extension workers, ebyagambwaho aha minisitule ya agriculture, minisita twaba tumwine aha na ba commissioners be, ebintu birungi munonga. Mbwenu nitwenda kwebaza purezidenti ahabw'orutayaaya oru. Twaguma niturukora na munonga kubangura abeebembezi, itwe ba members ba parliament, ba chairman LC5, boona abeebembezi kuhikira kimwe aha LC1. Nitwija kuguma nitwongyera obuheereza kuhika abantu. N'ekintu kirungi abantu kumanya ngu gavumenti neetamu sente nyingi omu bantu kandi n'okumanya oku barazikozesa. Eki twayega aha n'okukozesa sente kwongyera kubinga obworo omu maka gaitu. Mbwenu oru orutayaaya niruza kuhendera nyenkyakare na munonga ebikwatiraine na rurare. Nitwija kuba turi Rwampara. Itwe abanyarwampara tugizire omugisha ahabw'okuba niyo eraakorere Rware. Zoona disiturikiti ezaatsigara niziza kwija Rwampara. Abantu nitwija kuba baingi, itwe nk'abakutaayayisa niinyenda kubahiga ngu mwije mutakaaburaho. Mwije mwote purezidenti waanyu buriro, mureebe mesegi ei abainiire enungi, muhurire ebi arikutugambira kandi neija kuba eri Mwizi. Mwizi kuriya ahari Mwizi Primary School. Abantu boona twamobilizingire, transport neija kuba eriho, abarabaase kugyenda mutakaburaho mwije ahabw'okuba Purezidenti atuhaire omugisha ngu tugaaniire nawe. Mwebare munonga aba Tayari West, obuheereza burungi mugumizemu. Mwebare munonga ogwo yaaba ari Omwami Amos Kankunda kandi ogu n'omuny'eishengyero ahabw'ekihanga ekya Rwampara kandi yashoborora aha shonga ezikwatiraine n'oruteerane orwa Purezidenti eizooba erya nyenkyakare mbwenu Obwoki bwaitu. Obu otakatungire omugisha gw'okuhika ahu Purezidenti ari, eizooba erya nyenkyakare oreebe ngu waija omu disiturikiti ya Rwampara. Niinyenda kwakiraho ondiijo muny'eishengyero nawe tubaase kugaaniiraho nawe obwo abeebembezi bari aha okubaasa kwakiira Purezidenti Museveni. Honourable nakwakira Tayari West kandi iwe nk'omwebembezi niinyenda otugambire oru oruteerane oru Purezidenti arikwija akarambura omu bantu akareeba sente ezi arikusindika yaaba nizihika omu bantu hamwe n'okugira ngu yaaheza kuhurikiza eby'abantu agaruke ahurikize eby'abeebembezi iwe nk'omwebembezi nikimanyisa ki? Eky'okubanza kya byona itwe nk'abantu ba Nkore sub-region nk'abanyankore nitwenda kutwara omugisha ogu kwongyera okwakira ow'ekitiinisa Purezidenti Museveni. Kwonka na munonga nitumusiima ahabw'ebirungi ebi akozire. Ebi akozire nibyereebera, nibyegambirira omu sectors zoona. N'obu orikuza omu nguuto, waaza omu maizi, waaza omu mashomero, waaza omu marwariro kwonka eky'amaani okuheereza Uganda obusingye. Twine obusingye omu Uganda ky'okureebera amahanga agandi goona nigaronda obusingye Uganda. Kandi Purezidenti Museveni akamekinga shuwa ngu obusingye tibwakoma Uganda yaabutwara n'omu gandi mahanga. Mbwenu obusingye n'ekintu kihango munonga omu kutunguura ensi n'abantu kugira amagara marungi. Eizooba eri turi aha nk'abeebembezi twayanjurirwa ebikozirwe eby'omu maizi, eby'amashanyarazi, enguuto n'ebindi. Nyenkyakare nitwenda kworeka rukundo ya Nkore kugyoreka ow'ekitiinisa Purezidenti Museveni. Nitumobilizinga abantu boona okuruga omu madistrikitis goona aga Nkore kwonka na munonga ninteerera omuranga Abanyaisingiro, Abanyabukanga kureeba ngu twena twateeranira Rwampara. twamworeka rukundo, twamwakiira, twamusiima ahabw'ebirungi ebi atukoreire. Itwe nk'abanyisingiro, eriizooba obu twa obu yaanaiguraho Industrial Hub omuri Kashari, yaagira ati omuri Nkore ekintu eki ndikwenda kukora hati nakyo n'enguuto ya Isingiro, Rakai, Mutukura Road. Egi niyo nguuto ei twine omuri Ankole, feasibility study yaahwaire, ekikuru yaagira ngu naaza kuturondera contractor kandi esente ziriho. Mugire obusingye. Mugire amagara, Uganda ninungi. Museveni agyende omu maisho kandi buzima twine kumurabyamu nka sole candidate ataine kihakanisa omuri Ankole na Uganda yoona. Thank you so much. Ogwe n'omunyishengyero Stephen Kangwagye kandi naruga omuri Isingiro kandi niinyenda ngu tubaase kutungaho omugisha tugaanireho nsi nawe abaase kututeereramu ekishushani aha Sorry. ruraburo orwa Ni President Kareshi oku ari omu atarakimanyire. kyanga ekya Ankole tweyongyere kugaaniiraho nawe nawe abaase kwongyera kututangaariza aha birikugyenda omu maisho. Dokita Chris Baryomunsi niwe Vice Chairman w'ekibiina ekya NRM, mbwenu reka tumwakiire tubaase kugaaniiraho nawe. Minisita naakwakiira Tayari West Webare munonga. kandi niinyenda ngu omu bugufu obaase kuturabiramu orutaayo rwa Purezidenti na n'ekikumanyisa kugira ngu Purezidenti naahitsya obwire agira ati reka mbuganeho abeebembezi nabo ngire oku naagaaniiraho nabo. Purezidenti waitu ni purezidenti murungi ahabw'okuba tarikushutama omu State House kwonka Entebbe na Kampala kwonka natunga obwire aija omu bantu atayayira abantu ba buriijo abugana abebembezi ekyokubanza kuhikaana haihi n'abantu kandi na munonga okuba nareebuuza puroguraamu za gavumenti kureeba omu bantu yaaba zirikuhikamu. Mbwenu atwire nayetoorora eihanga ryona kandi hati ari omu kyanga ekya Ankole. Atandikire nyomwebazo Yaataayaayira abahingi kuri Rubirizi y'omuhingi, yaaza Sheema, yaaza Ibanda. Haine abarikwebuuza ngu purezidenti mazima naaza aha muhingi, omuntu ahingire orutookye, atungire enkoko, atungire empunu? Yego ni purezidenti w'abantu, tariiziire abagaiga bonka nk'oku tugira omu Baibuli ngu Yesu tariiziire abahikiriire, akaijirira abasiisi. Mbwenu na purezidenti n'omuntu w'abantu boona n'abooro n'omuntu wa buriijo. So nyomwazo yaataayaayira abantu. Abahingi abo kandi erizooba noreeba aine orukiiko n'abebembezi boona ba Ankole reero kandi nyenkyakare aije abugane abantu omu rally omu disiturikiti eya Rwampara egomborora eya Mwizi. Kandi Purezidenti naaba narambura emirimo ya gavumenti kushushana munonga arikucumintiriza aha kigambo ky'okubinga obworo aha puroguraamu za gavumenti nk'egi eya PDM ey'emyoga kureeba Ku yaataireho esente omu bantu nizihikamu, ku zirikuhikamu abarikuzakiira nibazikozesa kurungi, nibamanya omugasho gwazo nainga nibazishiisha. Reero abaase kuhabura kandi abugane abeebembezi abaasa kubashomesa beetegyereze puroguraamu ezi kandi abahige kugira ngu bagarukeyo enyima. Bamanyise abantu ku bashemereire kukora n'amaani bakabaasa kuruga omu bworo. Mbwenu n'ahabw'ekyo nitumusiima munonga okureeba ngu naafayo ateire omuhanda. Nambwenu ayetooroire amatemba ga Uganda, burugwa-izooba rya Uganda nangwa na Buganda haine ahu yaagiire za Masaka hati ari omuri burengyerwa-izooba rya Uganda kandi omu sande ezirikwija naija kumaririza okutambura kwe eihanga reero amanye ebirikufa omu ihanga. Ogwo niwe purezidenti murungi orikwija akahika omu bantu akagaaniira nabo kandi akahurira eshonga z'abantu. Nambwenu nk'erizooba abeebembezi ba Ankole bakozire ekihandiiko eki turikweta omu rujungu ni memorandum ekirimu enteekateeka y'abantu ba Ankole, ebikozirwe eby'okusiimira ebiriyo nibikorwa kandi n'ebyetengo by'abantu ba Ankole nk'emihanda, amashanyarazi, amagwariro, obwegyese, kubinga obwo ebyo byona nibaija kubishuba omu kihandiiko kubigambira Purezidenti kugira ngu twagaruka Kampala omu ma ofiisi gaitu tubaase kukora aha nshonga z'abantu reero abantu babaase kuba gye turikugyenda omu maisho nk'eihanga. Webare munonga. Ogwe ni Minisita Dokita Chris Baryomunsi kandi yatushobororeraho aha kigyendererwa eky'orutayayo orwa Purezidenti. Mbwenu Honourable reka tukwegyende oze kwakira Purezidenti. Kandi Webare. webare munonga kuheereza Tayari. Mwebare Tayari nimukora gye kurungi nka minisita orikureeberera eby'amahurire harimu na za TV na za rediyo. Tayari muri tayari nimukora gye niinyenda kubasiima kandi muhamize aho nitwija kugumizamu turikubaheereza obushagiki nka gavumenti kugira ngu mubaase kugumizamu kuheereza abantu ba Uganda obuheereza burungi. Mwebale. Thank you so much. Tukiri aha okubaasa kureeba Thank ngu you. Nimwe nabateera twagaaniira akarabo. n'abantu batari bamwe na munonga abeebembezi kandi nitwenda ngu enshonga ezitari zimwe na zimwe tubaase okugyenda nituzigaaniiraho tubaase kweyongyera okubaasa kuzikyenga kurungi kwenda ngu tubaase okwetegyereza munonga oruramburo rwa president abeebembezi batari bamwe na bamwe eki bakurugambaho kandi na n'eki oruteerane oru eki oruteerane oru rurikumanyisa kwenda ngu tubaase kugyenda omu maisho okwetegyereza kurungi oruramburo rwa president. President takahikire aha kwonka abeebembezi ni baingi habaija kuruga omu disiturikiti 17 okubaasa kumwakiira, okubaasa kumutangirira kandi nk'oku Honourable Chris Baryomunsi yashoboorora haine ekihandiiko eki bakozire eki bakwija kupurezentinga owa president ekirimu ebintu ebikozirwe na n'ebyo ebitakakozirwe kwenda ngu bibaase byona kukorwa bibaase kutiibwa omu nkora gavumenti eyongyere kuheereza kurungi abantu. Tukiri aha nka Tayari West okwayongyera kuheereza kandi ninza kweyongyera kugaaniira n'abeebembezi. Oku naakugambira hariho abeebembezi batari bamwe na bamwe niinyenda kwakiira omuny'eishengyero kuruga omuri Nyabushozi nawe tugaaniireho nawe. Ekyamuteeza omuhanda kuruga Nyabushozi akabaasa kwija aha okugira ngu nawe abaase kumanya niki eki Purezidenti Museveni ariyo naaza kugamba. Honourable naakwakiira Tayari Yebare West munonga kandi kunyakiira. iwe nk'omwebembezi nyenda otugambire oruramburo rwa Purezidenti nirumanyisa ki imwe aha beebembezi kandi eki n'ekintu eki mukayenzire ngu kigume nikibaho? Niinyenda kwakiira imwe mwena abarikureeba terevijoni egi ya Tayari West. Niinyenda kubakiira n'okubakurutsya. Eri izooba ekyatureeta aha nyowe na bagyenzi bangye abeebembezi ba Nkore yoona n'okwakiira na rukundo n'okwehayo n'amashemererwa omukundwa waitu Purezidenti Yoweri Kaguta Museveni oriyo naabuurira engiri y'okubinga obworo omu maka gaitu goona obworo bukagyenda. Oriyo naareeba Ankore ei yaabandize kubuuriramu engiri 1967 ari omwana aherize kushoma ntare hati nyowe nk'eishaza eryangye eri ndikwebembera 1968 Ari omu aherize HSC yaaza Nyabushozi yaababuurira engiri yaagira ngu barekye kufuruka, barekye kwetaataana baije hamwe bakome batimbe amaziba, bakwate esengenge bagikomere aha nanka batagyenda. Obugaiga niburuga omu kutuura. Ku baatuura baaba abagaiga na hati. Mbwenu areetsire Parish Development Model eyo naayetoroora kugira ngu buri muntu weena otakatungaga shiringi miriyoni emwe, nawe agitungye, agikozese, emwihe omu bworo, egarukye etunguure ensi yaitu. Nikyo twizire aha kumwakiira na rukundo n'okwehayo n'okushemererwa kureeba Ankole. N'eihanga ryona ririyo nirireeba Ankole. Oijukye ngu akazaarwa aha, naagamba Orunyankore. Nambwenu yaaba naagamba atarikwenda kumuvunurura. Mbwenu naanye nikyo ndikwakiirira Tayari West. Naimwe mwayebeeraho mwareeba entunguuka eri omuri Ankole. N'obu haraabe hakirimu abatakatungire sente, Ekigyendererwa kya nrm, ekigyendererwa kya Purezidenti Yoweri Kaguta Museveni n'okugira ngu buri muntu abingye obworo omu ka ye, eky'okubanza. Ekyakabiri then tutungye services ezindi, enguuto, amashanyarazi, amashomero, amarwariro n'ebindi byona. Webare Honourable otakagyenzire nyende nkubuzeho kimwe ekikwataine na PDM. President oruramburo rwe abaire ari basically aha bintu bya Parish Development Model. Omuri Kiruhura Parish Development Model ekozire eta? Omuri Kiruhura twine emiruka 56. Twine villages nari ebi wakweta ebyaro nka 240. Turi ahari 99% abantu esente eziizire kandi abaazikozeise. Niinyenda kubasiima abakuba nibareeba puroguraamu egi, abarahukiire kwakiira PDM bakagihagira, nambwenu obunaku bw'okushashura ku buraahikye bazishashure, abandi bazitungye kibone kutwiha omu bworo. Webare munonga. Thank you. So oku wahurira habo n'abebembezi batari bamwe na bamwe abariyo nibagyenda nibashoborora aha bintu bitari bimwe na bimwe ebikwatiraine na Parish Development Model. Mbwenu reka nkugaruzeyo tubaase kweyongyera kureeba abebembezi abariyo nibagamba obwahati obu bategyerize President Museveni okugira ngu abaase okubaasa kwegaita aha bebembezi omu kibiina ekya Ankole babaase kuganiira aha shonga zitari zimwe na zimwe. Eki orakore otaruga aha Tayari West byona turiyo nitwija okubaasa kubikuheereza na munonga orukiiko oru ruragyende omu maisho. Otarugaho guma aha Tayari West. magara g'ensi egi hariho embeera erikutuhindura tukaba eki eki turi. Embeera egi erikuhindura amazooba, engyendo nari shi ebitebyo byaitu. Nambwenu omu mbeera egyo nituba nituronda ekintu eky'omutaano aha bindi na munonga ekintu ekirikubaasa kureetaho eky'okutangaaza omu magara gaitu. Na naiwe gabana aha burungi bwa Wonders Family Jelly. Eizooba ryawe ribe ery'omutaano. Gakozirwe omu birungo ebirikuheeza omubiri gukagaruka busya gukagira amaani, weena okasigara noohurira gye. Wonders Family Jelly nigo majuta againe kukuguma aha rubaju n'eka yaawe. Wonders, always wonderful. Otakureeba eriisho ryaheza kutokoora noobyama n'omukazi otari waawe akaba tokireeba nibakutegerera nibakuriisa ebi otashemereire kuba noorya. Mbwenu obusingye n'ekintu kikuru tushemereire kuba nitubukwata gye nk'eminyeeto. Obu TV hakaba hariho TV Uganda hati ngiyo ni tayari neereebwa ijo tukaba nitugigura hariya Mbarara. No nitusiima munonga Right Honourable Deputy Speaker okuheereza abanya Uganda emirimo. Egi TV ti eye nk'omuntu ngu harimu harimu abaana be ninga family ye, n'abaana ba Uganda. Mbwenu beebare munonga okutaho ah'okugambira ekibiina kya NRM kikozire ebintu bingi, emyaka 39 ta accident n'eby'amagyere ebirikuba bikozirwe. Mbwenu nshaba abanya Uganda tuhurire munonga gavumenti ya Purezidenti Yoweri Kaguta Museveni, Purezidenti Ruhanga yashukireho amashita akebembera ensi ekaguma eri gye etebeekaine. Tuze kukora nibwo turatungye obusingye ahakuba waaba otakozire tokubaasa kubaho. Webare. Reka edakiika egi twegaite aha Kandi we nakugambire otarugaho aha tayari buri kimwe noza kuba nokireeba otarugaho. Otwire oine ekyetengo ky'okushoma obunaasi, obuzaarisa, Evelyn Health Training Institute, Mbarara City, eishomero eririkushomesa obunaasi, obuzaarisa aha rurengo rwa saatifiketi, Diploma in Nursing and Midwifery, niriza kukuhwera. Eishomero eri nirishangwa Kakiika omuri Kyamugoranyi ahari Mbarara Community Hospital. Ija oyetungire obukugu. Okuhandiika abeegi abasya kuriyo nikugyenda omu maisho aha ishomero. Ebirikukiraho teerera. Nooti 72 84 13 65. Ogambe na Academic Registrar, Evelyn Health Training Institute, Mbarara City, Improving Community Health. Yegurira Zuku TV decoder na satellite dish eriizooba aha kabeeyi kakye 8900 zonka. Kandi Zuku decoder aha 4000 n'ekicweka zonka reero oshemererwe obwo orikwereebera channels nungi nka series, ez'abaana, music, amahurire aga loko hamwe n'agaheeru y'eihanga n'ezindi nyingi. Yereebere Zuku Smart aha 10,000 zonka, Zuku Smart Plus aha 16,000, Zuku Classic aha 2,605, Zuku Premium aha 3,605, yegaite aha Zuku eriizooba buzima oshemererwe. Eiraka ryaitu, eiraka ryaitu, ta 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 Tayari West. Nitukwakiira ahari Rutookye Classic Hotel erikushangwa Rutookye Town Council, mitazi 300 zonka aha nkuuto erikuruga Rutookye okuza Mitooma omuri Ruhinda North, Mitooma District. Reeba obuheereza bw'omurembe oburimu restaurant nyamurungi, oburaaro ni nka Bungyereza. Ebaara erimu buri kimwe kyona, baine sauna na steam, reero garden z'embaga rugogoma, conference hall yo neeshutamisa abantu enkuyanja, ebyokurya eby'ekinyankore hamwe n'ekifirika byona noobishanga aha. Eby'okwerinda aha mwanya ogu nooraara oteerarikiriire buzima. Teera esimu ezi okumanya ebirikukiraho, nooti mushanju mushanju ibiri, 82 09 03 nainga teera nooti mushanju nooti itaano, 58 46 40. Rutookye Classic Hotel, buzima reeba niyo nungi erikusingayo! Azam TV banna mu by'okunyumirwa okulaba TV bongedde ebirungo mu mpeereza yaabwe nate. Funa kit ya Azam TV ku 800 gyokka. Kituufu ddala 800,000. Oba funa decoder ya Azam TV ku 400,000 gyokka. Ke kaseera okwemala eggoga ne La Liga, Italian Serie A, German Bundesliga, liigi ya Saudi Arabia ne Carabao Cup ku Azam Plus ne Play Package mu HD. Nyumirwa ebinnauganda ku Chamuka TV ku Azam Pure ku 10,030 zokka buli mwezi. Nyumirwa ebyemizannyo ebya buli kika ne Azam TV ekyasinze okuba ey'ebbeeyi layisi wano. Genda wa agenti waffe yenna oba okube ku ssimu nooti ssatu emu bbiri ssatu nooti munaana mwenda nooti nooti omanye ebisingawo. Azam TV, entertainment for everybody. Abebembezi bitu omu madiini baza kwija batwebembere omu kushabira orunaku oru omukoro ogu ogu twine aha ogu Ruhanga yatuheereza. Mwebare kwija our leader, our religious leaders. The Lord be with you. Let us pray. Gracious and loving God, we gather here today in your presence with hearts full of gratitude as we welcome the President of the Republic of Uganda on this significant tour of the Ankole sub-region. We thank you for the opportunity to come together and reflect on our shared journey toward growth and prosperity. As we embrace the theme of this tour, securing your future through wealth creation and shared prosperity, we ask for your guidance and wisdom. Inspire us to work collaboratively, fostering a spirit of unity and innovation among all citizens. May we be open to new ideas and committed to implementing programs that enhance our integral well being. Bless our leaders with insight and compassion, enabling them to make decisions that serve the common good. Empower each one of us to contribute meaningfully to the development of our communities, ensuring that no one is left behind. We pray for the willingness and ability of every citizen to actively participate in these initiatives, understanding the vital role they play in shaping a brighter future for all. Grant us resilience and perseverance as we strive for a prosperous and equitable society. In your divine wisdom, guide our steps and illuminate our path so that we may build a legacy of hope, opportunity, and shared success for generations to come. We ask this in your holy and precious name. Mukama Ruhanga ow'embabazi Tataitwe Omwana n'Omwoyo Orikwera nitukusiima n'obucureezi ahabw'oburungi bw'eihanga ryaitu eri tukusiimira munonga erya Uganda. Nitukusiima Mukama ahabw'obwebembezi bw'omutaano obu otuhaire ahabwa mukuru w'eihanga ow'ekitiinisa kandi omuheereza waawe otubangiire akahayo amagara gye goona okuheereza eihanga eri ngu ekigyendererwa kyawe kikahikiirira. Nitukusiima Mukama. Nambwenu nitukweshengyereza okuguma omukwatiriire Taata. Omuhaire obwengye n'amaani ag'omwoyo n'ag'omubiri, noomurinda oburyo n'obumosho, noomuteeraho enteekateeka yaawe nka Ruhanga ei arikwija kuhitsya abantu baawe nk'oku yaija aha omu kicweka kyaitu eki ekya Western. Mukama Ruhanga nitukusiimira abeebembezi baitu abamukwatsize, abandi bari aha, Ow'ekitiinisa Vice President, the Prime Minister, the Deputy Speaker, and all the members of Parliament and ministers. We thank you, Heavenly Father, and we pray that in your wisdom you'll continue to uphold the values that will push this country forward in accordance with your will. We thank you, Heavenly Father. We bless you for today, and we pray that the purpose for which this day has been prepared shall be accomplished. Yebare naitwe Abanyankore ahabw'omurimo gw'okutukoresa, okugumizamu otuheereza obumwe, otuheereza okukundana, otuheereza okukorera hamwe tutarikureebanira mu madiini n'enganda. Mukama nakweshengyereza omugisha gwawe gutariturugaho. Twabishaba omu iziina eryo erikira agandi erya Yesu Kristo Mukama waitu. Amiina. In the name of Allah, most gracious and most merciful, Alhamdulillahi Rabbil Alameen. Praise be to Allah, the omnipotence, the sustainer, and the creator of the worlds. Alhamdulillahi Rabbil Alameen, Ar-Rahman Ar-Rahim, the most merciful, Malik Yawmiddin, the master of the day of the judgment. Iyyaka na'budu, in whom we seek the help. Wa iyyaka, in whom we worship. Iyyaka na'budu, and in him. Wa iyyaka nasta'in, and in him we seek the help. Ihdina as-sirat al-mustaqim, O Lord, show us the straight way. Sirat al-ladhina an'amta alayhim, the way of those who you have favored them. غير المغضوب عليهم ولا الضالين. O Allah, do not lead us astray. O Allah, who has created a beautiful, who has corrected a beautiful name in this area, We pray for you. Mukama Ruhanga omunyambabazi, nitukushaba kandi tukwesengereza. Nitukwebaza munonga ab'okuheereza Purezidenti waitu omukunda amagara marungi, amaani hamwe n'okureeba hare okutegyeka eihanga ryaitu Uganda. Mukama Ruhanga nitukushaba okuume obwebembezi bwaitu Buganda kandi obuheereze emigisha hamwe n'obusingye. Mukama Ruhanga nk'oku otuhaire omwebembezi waitu akureeba hare, Mukama Ruhanga omuheereze emigisha, omuheereze amaani hamwe n'okutunguura eihanga ryaitu. Mukama Ruhanga twakushaba kandi twakwebaza okutuheereza His Excellency President Museveni akabaasa kuzahura eihanga ryawe ahu ayihire n'ahu arihikize. Mukama Ruhanga omuheereze amaani abaase okuritwara omu maisho. Mukama Ruhanga hamwe na n'abo abakutegyeka nabo, Mukama Ruhanga obaheereze amaani kandi batware eihanga ryaitu omu maisho hamwe omu by'entunguuka hamwe hamwe n'omu by'amagara hamwe hamwe n'omu bikwatiraine n'emibiri yaitu nkaitwe abantu Mukama Ruhanga. Mukama Ruhanga twakushaba kandi twakutakira niiwe orikira boona kandi niiwe oine amaani. Amiina. Your Excellency, naninsaba nka Bushenyi ahabw'okuba nibagira ngu ahu obonera Omukama niho omuramiza. Mukama wangye Your Excellency, naninkusaba omu bwire obu itwe nk'abanyabushenyi hamwe n'abanyadiini nitwenda kukwebaza. Twebaza munonga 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 okuheereza Honarebo Minisita wa Local Government Raphael Magezi. Ori nkahi Raphael? Arahi Raphael Magezi? Niinyenda kumwebaza omu maisho gaawe itwe nk'abanyadiini ahabw'okutuzahuura akamanya ngu Uganda okagiiha hare kandi oshemereire kuba noogigyongyera omu maisho akagikwataho. Webare munonga kugikwataho. Kandi Your Excellency, niinyenda kukwebaza naiwe obutatuhemukira naija okatuzumuurira nk'abanyabushenyi. Webare munonga kutuzumuurira kandi Magezi tukamukuheereza n'owaawe niiwe okumanya ahu oriize kuguma noomwongyera noomwongyera. Webare kumwiha n'omu baseki. Your Excellency, nyowe nimpenda ebigambo byangye, nibanyeta Sheikh Sheikh Abdurazak Abubakar Kiyimba, District Kaza wa Bushenyi Greater, kwonka mukama wangye abanyadiini boona okabaheereza entambura kwonka nyowe tingiine. Mwebare munonga. Mwebare munonga abanyadiini baitu. NRM oye! NRM oye! Yoweri Kaguta Museveni oye! NRM juu! Your Excellency the President of the Republic of Uganda, Her Excellency the Vice President of the Republic of Uganda, Right Honorable Deputy Speaker of Parliament of Uganda, Right Honorable Prime Minister, Right Honorable Richard Todwong and our son-in-law, Right Honorable Ministers present, Members of Parliament, District leaders, religious leaders, former leaders, ambassadors, NRM leaders at all levels, presidential advisors present, all protocol observed. Good evening, Your Excellency. My name is Katsime Aneti Mugisha, the woman member of Parliament, Bushenyi District. I want to thank the Right Honorable Anite, who has given me this opportunity with my colleague. Please step forward. We are going to take this part of introducing the leaders, the ministers, the leaders, the district representatives, and later we shall call upon the LC1 chairperson to welcome you in this area. Thank you so much, Your Excellency. Allow me now to give my colleague the opportunity to introduce himself, and we continue. Thank you. NRM oye! Mzee oye! Ankole oye! President, Vice President, Right Honorable Prime Minister, Right Honorable Deputy Speaker, Chief Whip, Honorable Ministers present, Honorable Members of Parliament, political leadership and technocrats of Ankole Sub-Region, fellow countrymen and women, my name is Honorable Derrick Kabuura Bimukye, Member of Parliament, Bushenyi Ishaka Municipality. Your Excellency, people of Bushenyi Ishaka Municipality welcome you with patriotic love. Your Excellency, we salute your visionary leadership that has taken Uganda to greater heights. Your Excellency, in a special way, we thank your tireless efforts towards socio-economic transformation of Uganda. You have promoted socio-economic transformation on continental level of Africa. Your Pan-Africanist ideology inspires and empowers us as young generation. Great leaders think about the next generation, and you are indeed our generational patriot. Mbwenu nyowe Kabuura omuramo gwangye gwaba guri mukye gwaguriho kugira ngu nyanjure ba honorable colleagues, konka ninjya kubanjura bwanyuma ya Aneti yayongeraho ebigambo bikye. Webale munonga Honorable Derrick Kabura. Your Excellency the President of the Republic of Uganda, Muzeyi wittu omurungi, omwebembezi w'omutaano, nitwenda kutwara omugisha ogw'eizooba eri okukwakira na rukundo mpango. Ebigambo biitu izooba eri, Your Excellency, twagira ngu nibiza kuba bikye, ebingi twabiteeka omu nkora byaba biri visible, Your Excellency. Itwe nyekiro tutubyamire, turiire nitureeba, Your Excellency, okuruga Kazo, okuruga Rwentuha, Nyakabirizi, Bushenyi yoona twagishweka yero. Nitukukunda munonga, Your Excellency. NRM oye! Bushenyi oye! Ankole Sub-Region oye! Webale kwija, Your Excellency. Bushenyi itwe tukakukubya erya Yesu ahabw'okuba omwana wa Ruhanga akabuurira enjiri, konka abantu bakaturaho kugyetegyereza, konka ku bagimanyire bagikuratira. Yaba Yoweri Kaguta Museveni okubuurira enjiri, spreading the economic gospel in our country. Wabale munonga munonga munonga, nitukusiima tutiine bugarukiro. Mbwenu nyowe bangira kunyanjure abantu abari aha mwena, konka Your Excellency tutakabanjwire otwikirize itwe nk'abanyabushenyi, mazima tukusiime, tukusiime ahabw'ebikorwa ebyokozire ebibiire extraordinary. Ekyokubanza ntenda kukusiimira research center ey'ebitooki. Yabale mumutere omu ngaro. Ebitookye byaba ebitookye, Your Excellency. Mbiire ninganiira na munywani wawe Professor, turiyo nitugyenda omu massive production. Your Excellency, nyinteractingire na cooperatives, obumwe nibabashaba bibura. Yabara okutuheereza ekyoma, yabara okutuheereza project etureetiire akatare k'ebitookye kandi ekagaruka ekatuheereza emirimo. Ekya kabiri, Your Excellency, nitwenda kukusiimira Kahaya. Kahaya Technical College yaba Kahaya. You have brought services nearer to us. Nitwenda kukusiimira Kahaya, nitwenda kusiima mama. Mama Janet, the Minister of Education and Sports. Your Excellency, it is on record. For the last 7 years, Bushenyi Ishaka Municipality has been the best in the whole country. In PLE, Your Excellency, nitwe twine success story ya UPE. Wabale munonga okureeta UPE. Your Excellency, webale okutureetera parish development model. Your Excellency, it is on record. Ngu Bushenyi disiturikiti niyo disiturikiti y'okubanza okukora village saving groups. Your Excellency, those groups are categorized. Twine eminyeeto, twine abashaija, twine abakazi kandi ezo groups ziri registered Your Excellency. Nambwenu Your Excellency, abakazi bari busy nibakora, abashaija nibakora, abaana baitu tibarikutaayaaya. Webare munonga Your Excellency. Esente z'emyoga zikozire, esente za wealth creation zakora, eza elderly zakora, eza UWEP zakora, esente zijwire aha. Webare Your Excellency. Nitwenda kukusiima munonga munonga tutiine bugarukiro. Eky'aha muheru turikukusiima Your Excellency, nitwenda kukusiimira okuheereza abaana baitu emirimo. Your Excellency, nka sub-region ya Nkore, nitwenda kukusiimira the Right Honourable Deputy Speaker. Members ba Parliament, mwimuke muteere akaari k'amaani. Mwimuke muteere akaari k'amaani ahabwa Right Honourable Deputy Speaker. Yebare kandi nitukunda munonga, webare kumutuheereza. N'abandi abandi abu ohaire emirimo, nitukusiima munonga tutiine bugarukiro. Mbwenu Your Excellency, okozire eby'okutangaaza. Itwe titurikwenda kukuteganisa kandi ebitakakozirwe nabyo nibyija kukorwa. Kwonka mbwenu oku waahurira eminyeeto yaawe neeriisa enkoko. Enkoko ezo nituziiha omu Nagrik kandi baine ebibiina byabo kuruga aha village. Kwonka ekibaro, ekibaro kyangire ahabw'okugira ngu nituziiha hare, okuzitransportinga kuziiha okwo kuzitsya aha, ekibaro kyanga. Mbwenu Your Excellency twaba nitukushaba ngu abaana baitu b'eminyeeto aba tubaheereze hatchery erikubaasa kutondora enkoko ezo at least nka miriyoni emwe buri kwezi abaana baitu bagyende omu maisho Your Excellency. Kandi n'abakyara ezo groups zaabo ezi baine ziri registered nabo tubongyeremu akasente ebintu bigyende omu maisho. Now let me take this singular honour nyanjure abantu abari aha. Your Excellency, twine abantu bakuru b'amaani. Uganda yoona yaashutama aha, Your Excellency. Twine the, the, Her Excellency, the Vice President of the Republic of Uganda. Ari aha, mumuteereho omu ngaro mumwakiire. Your Excellency, twine the Right Honourable Deputy Speaker ari aha, mumwakiire n'engaro z'amaani. Your Excellency, twine the Right Honourable Prime Minister omukundwa munonga, tumwakiire. Your Excellency, twine Secretary General, twine SEC members, twine ba ministers. Ba ministers mwemerere mwakiire omukundwa, mwemerere mumuhuubireho ba ministers abari aha. Obundi obwire nibwo bwayanga bakabaire niba steppinga forward bakweyanjurira ahabw'okuba eihanga ryona ryashutama. Your Excellency, twine members ba parliament abari aha abakundwa mwemerere step forward omukuru w'eihanga abareebe mugyende omu maisho mumuhuubireho baba beyanjwire kwonka twabakiira. Your Excellency, twine district leaders, chairperson b'amadistrict aga 13 mwirire omu maisho ahabw'okuba naaba ntabagambe ayemerere. Nyenda kubanza n'owaitu Jaffari Basajjabalaba, gavana waitu omurungi, kandi n'aba Bushenyi mwena mwemerere mwakiire purezidenti. NRM oye! Mwemerere aba Bushenyi district. Purezidenti nanda kureeba oku mwija na chairman wanyu. Your Excellency, Bushenyi nikwo yaajwekyera, twaba baingi ahabw'okuba aha n'aha kwaitu. Twine Mitooma district beebembeirwe chairman Karyeija munywani waawe. Mwemerere aba Mitooma. NRM juu! Yoweri Kaguta Museveni oye! Twine aba Rubirizi, chairman wa Rubirizi oyemerere n'abantu baawe babareebe. Chairman owa Rubirizi Agaba Silver yemerera n'abantu baawe Kaguta Museveni. NRM oye! Kandi arikubahurira. NRM oye! NRM juu! Nitwenda kwakiira abashema bebembirwe omukyara Buhanda yebare Yoweri Kaguta Museveni okuheereza abakazi obuganzi okabaheereza freedom bakategyeka. Shema oye! Shema oye! Jemima oye! Mukama asiimwe. Nitwenda kwakira aba Buhweju, chairperson waabo atuhire Deo. Aba Buhweju oye! Kantari kubahurira wangi mwebare munonga. Twenda kwakira aba Mbarara district, Mbarara district bebembirwe Rodidas. Mwemerere Mbarara, mwemerere NRM oye! NRM juu mwebare munonga. Twenda kwakira aba Mbarara city bebembirwe meya Kakyebezi. Muraye mutere akari kingi ahabwokuba muhikire. Mwebare munonga munonga munonga. Nitwenda kwakira chairman ow'isingiro Turahi Aroni kandi n'abwisha n'ababisingiro mwemerere mwakire His Excellency Yoweri Kaguta Museveni. NRM oye! NRM oye! Mwebare munonga. Twenda kwakira abaruga Ntungamo Your Excellency bebembirwe Chairperson Muchunguzi Sam. Mbabo wangi mwebare munonga, mwebare munonga. Nitwenda kwakira Chairperson w'Ibanda district Happy Mayanja. Happy Mayanja n'abaruga Ibanda. NRM oye! Wangi mwebare munonga. Twenda kwakira Chairperson Mukago Samu okuruga Kiruhura. Abakiruhura muraye mwebare munonga okwija nitubakira munonga kandi munonga. Nitwenda kwakira abaruga Kazo bebembirwe Reverend Katigunda Samuel. Muraye aba wangi mwebare mwebare munonga. And lastly twenda kwakira owomugasho Chairperson wa Rwampala. NRM oye! Wangi mwebare mwebare munonga. Your Excellency twine State House Controller Jane Barekye omukyala murungi munonga natureberera Jane atukwata nk'abaana. Twenda kumwakira yemerera abantu ba Bushenyi bakurebe madamu. Twenda kwakira Mr. Robert Director Mobilization State House wabare kwija. Twenda kwakira Engineer Sauna National Youth Coordinator mwebare mwebare kwija. Your Excellency olina abagyenyi bingi. Your Excellency abantu bakukunda barenzya. Your Excellency twine religious leaders konka atakabanjwire ninyenda kubakusiimira munonga munonga munonga. Itwe hano ya Bushenyi district Bushenyi Greater nangwa na Saburankore itwe tukabinga eby'amadini eby'enganda mwene ebyo ebirikwawuzamu abantu baawe. Kandi Your Excellency torikubyenda nahabwekyo nitwenda kukusiimira abebembezi biitu. Itwe hanuya ekyeshongoro eki turikweshongora ni love that unites. Nahabwekyo nyenda kubasiima abanyadiini okututeeka omu buteeka kandi mukahurira n'enjiri ya mukuru w'ihanga mukagiteeka omu nkora. Nambwenu twine Allow me now. I have been asked to stop there. Allow me now to invite the LC1 chairperson. But before that, as you come, Milton is the chairperson of this area, Your Excellency, the smartest man, the very calm man, and a good mobilizer around. Takututeganisa, tarikututeganisa. Ngeni nawe yija yampaka papura kundi kuwata kashomire Your Excellency nindara omuti kugaruka kurabamu. Ngu naayenda nawe entambura ngu agume atambure nk'omugaiga ahabw'okuba nooreeba naareebuka gye. So ka nkwete Chairperson ow'omwanya ogu oyakiire His Excellency kandi n'abagyenyi boona abatutaayaayira. Webale MC. Your Excellency, the President of Republic of Uganda, President Yoweri Kaguta Museveni Tibuhaburwa, the Vice President, the Prime Minister, Deputy Speaker, and all protocol observed. Amazina gangye ni Nyamwebembezi Milton, Chairman wa Central Cell, Central Ward, Bushenyi Town. Ninsiima Ruhanga kubaasa kugira omugisha nk'ogu kubaasa kwakiira gavumenti ya Uganda omu kicweka kyangye omu. Gavumenti yoona yoona eri aha. Haza mbwenu nagibonire, gavumenti nagibonire, hariho ekintu eki ntuura ninyetenga kugamba ku naakubugana nka purezidenti nkaamugambira ki? Mister President, I admire your boldness. Ninkunda obwa boldness bwawe, ka mbahe enshonga ahabw'enki ningamba nti ari bold. Mbwenu nyowe ntwire nimfollowinga nimfollowinga ku haizire AIDS ninga siriimu, n'omuntu orikubanza omu Africa, president orikubanza omu Africa wagira akajya Uganda ati Uganda turwine siriimu. Abantu bakeerinda, abantu bakatunga emibazi, abantu bakaburwa, ekyo tukakirabamu. Ekyo ninkikusiimira n'obumanzi bwawe, abantu bakateera enduuru bagira ngu waatwita, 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 kwonka tukaba twareeba omugisha gwakyo ogw'aha muheru. Tikyo kyonka, ku haizire Covid, waayemera waata lockdown, abakompureyininga ngu omushaija atwita, kwonka waatutambira abantu baitu tibaafa, nambwenu busha itwe Covid titukugimanya ahabw'okuba okakingirira okwo. Ekyakashatu eki nkusiimira, ku haizire ebisyaga wagira oti apaana twaba nitufa tufe, kwonka titwija kuza omu bisyaga byanyu mugyende n'ebisyaga byanyu. Onyikirize nkozese ekigambo eki, tinkujuma kwonka niinyenda kushoboorora ekindi. Mbwenu enkoko ey'amagyezi ku erikureeba eihunga ryaija, eyakira obwana bwayo ebubumbatira, ebuta omu mapapa, ebubumbatira. Waaba orikutubumbatira, obwo otaraba omuri ebi byona ebi naagamba byona ebi. Kwonka ka nkutangaazeho kimwe, PDM, PDM nanka omuruka gwaitu twinemu seeruzi ibiri, eya Central Central Cell ei nkwebembera erimu polling stations ibiri, ni mpango munonga, erimu polling stations ibiri, erimu households 554. Reero kandi omuruka gwona harimu household 916. Ku orikuza aha beneficiaries ba nanka aba parish aba parish development, twinemu abantu, tufunda abantu 700 abatungire sente eza parish model. Omuri abo 137 nibaruga omu Central Cell ei nkwebembera, egyo niyo 66%. Kandi omuri abo 143 n'abakazi abakukora 59%. Reero 75 ni youths. Nindeeba bagyezaho bandimitinga so nanye nyine eby'okugamba kwonka so kwonka eki tinkuza kugira ntakigambire. Twine challenges nka Bushenyi, naaba ntazigambire nimba ntaine eki nagamba. Abantu ba Bushenyi hariho ekizibu ky'akatare. Akatare ka Bushenyi gavumenti okatuha akatare ka Bushenyi kwonka kakiri omu kaburira omuhanda. Bakaija baturambura baka approvinga nituhurira ngu over 1.1 billion zikaba spent. Kwonka tukyaga twagira ngu akatare kandi twakikatunga ngu akaba ba environment ngu bareebe tukozaho kakye wa approvinga ta plan utakoze environment utakoze environment access nanka environment access assessment. So ate ekyo nitugira ngu harimu akavuyo, harimu nakwiba akatare, so abantu ekyo nakigamba kiri aha, Tanuka kari aha, minisita ari aha, niija kuba kutushobora aha kintu ekyo ky'akatare tukagyenda gye omu maisho. Ekindi twine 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 ekishaayi kyaitu eki, ekishaayi ekyo mazima ku mwakukizitira mwakizitira tukagyenda omu maisho tukagyenda omu maisho. Kandi nimanya ngu noobaasa ahakuba gavumenti yoona eri aha. Ekyo nibaza omu kukitukorera. Ekindi, bagira ngu obwire bwampwayo mbwenu ka ndekyere aho. Kwonka bataahi bangye aba LC, bataahi bangye naaba ntakigamba eki nibanyita, nibagira ngu tubongyerere aha mutwaro. Twongyerere aha mutwaro reero tugyende omu maisho. Kare hati kankoma aho eshaaha zankwata kwonka mukama wangye nk'oku baagambire nimubaza murungi. Nkayenda kutandika omu maisho n'ebyo Mukama akumpere omugisha Ruhanga agume naimwe. Webare Chairperson Milton. Mbwenu ntakahiire omuzindaaro Honarebo Anite okutwara puroguraamu erikugyenda. Nkiriza at least nyanjura y'abantu babiri kandi abo ni banywani ba His Excellency Yoweri Kaguta Museveni. Ow'okubanza ni Professor Mulanga. Tindikumanya yaaba yahikire aha, akozire omurimo gw'amaani na ninshaba ngu Purezidenti amureebe. Ngu oije aha research centre egyo ogireebe, oreebe ebyafaayo ebi okozire omu nsi egi. Owa kabiri, Your Excellency n'omwana waawe ou orikukunda munonga kandi naanye nyine nawe obuzaare, Dokita Silver Mugisha, Managing Director wa National Water and Sewerage Corporation. Your Excellency is my supportive husband. Kandi naakunda eihanga rye. Nitumusiima munonga aha murimo ogu akozire ogw'okutangaaza. Allow me now to invite the Honourable Anite, our beloved young lady, very articulate, very innovative. She works in unison. Nitukusiima munonga. Thank you for this program. I thank you. NRM oye! Museveni juu! Ankole moto! Your Excellency, the President of the Republic of Uganda, General Yoweri Kaguta Museveni, the Vice President of the Republic of Uganda, the Prime Minister of the Republic of Uganda, the Deputy Speaker, the ministers present, the SEC members, our people of Ankole. Mzee, twakushemererwa. Mzee abeho. NRM abeho. Your Excellency, I have become a Munyankole, and the people of Ankole have given me a name, and I'm very happy. Few words that I have learned, because it's your program, I want to say that nitukunde munonga. Mzee abeho. Your Excellency, in the interest of time, this is your meeting. You asked us to come to Western Uganda under the leadership of the Vice President, who is our chairperson of the National Organizing Committee. We have been in Ankole since Monday, and I want to report to you, Your Excellency, the people of Ankole have received us here warmly. Muwebale, muwebale, munonga. Your Excellency, and we want to thank you very, very much, and I want to ask everyone to put their hands together and clap for you, because you have so far covered 13 zones. Mr. President, One of the things you told us was to mobilize the leaders, and as introduced by Honorable Annette, all the leaders are here. I am not going to reintroduce them, but rather, I'd like to report to you what we have done with the leaders since 11 a.m. this morning. Your Excellency, we have had presentation on Emyooga, and I would like to ask Honorable Rafael Magezi to stand up. Thank you very much. PDM, and the Honorable PDM was presented by Honorable Rafael Magezi and also Honorable Galabuzi Sozi. We also had a presentation on Emyooga by Honorable Haruna Chaine. Honorable Haruna Chaine, would you stand up and just wave to the president? And the people also did ask questions. We had Musevenomics, the economics of the president of the Republic of Uganda, Yoweri Kaguta Museveni, presented by Honorable Professor Ephraim Kamuntu. Thank you very, very much. Mukubire ngalo. I already told you I am your daughter, so please, when I say some Runyankole word, please do clap for me. Muwebale. Your Excellency, we also had a very wonderful presentation by the Prime Minister of the Republic of Uganda, your daughter, Majegere Robina Nabanja. Please, mukubira mungalo z'amaanyi. Your Excellency, we also had a presentation by the Ministry of Agriculture, led by Honorable Bright Ramarama. I want to ask him to stand up and wave to his people and his technical team. Those were the presentations that we had. Your Excellency, we are going to run with the program very fast, and we are not going to take long. The next speakers, please bear with me, that I will be asking the MC to switch off the Muzindalo if you take longer than 3 minutes, because it is the present meeting, and we are going to be very strict with time. But Your Excellency, the one who will give a lot of time is the memorandum on behalf of all the... Allow me therefore ask the representative of the leaders of Ankole to come and lead the memo. After that, we will ask the Secretary General to give the scorecard. Secretary General, you have 3 minutes strictly. After that, you'll invite the Vice Chairman to speak. After the Vice Chairman, you'll invite the Deputy Speaker to address. After that, Deputy Speaker will invite the VP, and we will listen to the President. Ladies and gentlemen, the theme of our Wealth Creation Tour is securing your future for shared prosperity. I therefore like to tell you that this is not the first time we're doing it. According to President Museveni, he started waking up Ugandans from poverty in 1965. Please, let us give a louder hand clap for President Museveni for that. 1965. I want to give you a testimony as the people come. Please come quickly because I don't want to dominate this microphone. I'm saving time for the president to speak.